Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Herozo, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Nati Jose and family. Birthday nang Lilia Perez, wedding anniversary, Lynn Enrique and Ivy Ocampo. Safe travel, Nicole Ann Sanchez. Kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melido Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carrion, Niña Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apple Sanchez, Pitches Ocampo, Eduardo Sikat, Frances Joy Ocampo. Para king kapaldanan nang Marly Gozum Guevara, Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, John Ian Mendoza, Lorna Giao, Demetrio Sarmiento Jr., Ben Ocampo, Lamberto Manlutak. Para karing kaladua da ri Temporas Galura and Jose Galura Sr., Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Rodolfo, Ramier Bautista, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria, Erico Mariano, Angelina Amparo, Felicidad Melanio Paulino, Medardo Labung, Rosita, Orlando Ocampo. Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino Loreta, Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla, Hamilcar Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlas, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Oy, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Gerardo, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Huang, Lorenza, Kenching Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elfidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ros, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Felisa Tarine, Dominga Valencia, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Maria, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Marciano, Elena, Socorro, Ocampo, Feliciana, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Mariano, Escolastica, Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso, Juliano, Corazon Sicat, Heinz, Johan, Otto, Brandel, Hendrik Gottenbos, Perdi Lising, Eulogio Pangan, Isidro David, Lucila San Diego Lazam, Pampilo, Luz Mendoza, Oscar, Esther Chamson, Estrelita Perez, Jerry Jose, Victoriano Malig Sr. and Jr., Fortunata Malig, Jose Galura Sr. and Temporas Galura. At karing mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Nanya? Abren mu la ba? Ay. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tamu pu king Biyernes, king kabat nang Domingo. Kabat ya pin pu? Kalima pu. Kalima ne pu. Kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, king katahimikan ganakan tala ding agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing pakalulu at kapatawaran na ning Dios. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ika ing mitalakad kekami antimong mabie batu king banal a templo ning Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikang ginawa kekami kabalen ding banal ning karirian ning banua, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, pagkalam mu kekami ing miyagum kami sanang parati karing misteryo ning kaligtasan, ban ing pamanganap ming matula kareti, tairan na kaming alang likat at isadsad king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ding apostol ampon ding presbitero, kambe ning mabilug a kapulungan, birian dang padalang mapilan kataung pekakatawan da, a tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad. Ila pin di Judas, a mayayaus mu namang Barsabas, ampon i Silas. Pepararare karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding presbitero, a kekayung kapatad, a lahing Hentil, a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita, king ding mapilan kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligaligan da kayu't gilwan a isip king karelang pamagsalita. Deti makanyan man, ala lang kapaintulutan a ibat kekami para daptan da ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamiling pekakatawan mi at itubud la kekayu. Uli nita, di Judas at Silas, a munye pa tutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian ning Banal a Espiritu at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan. Labis kareting makatuking binang kailangan. Mangilag kayu king pamangan a miyampang karing dios-diosan, e kayu mamangan daya, e kayu mamangan karni da ring animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu king sablang kanawangan. Pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Ding tubud pepalakwan da na la at tinaglus la Antioquia. Karas da karin, tinipun da la ring sablang alagad at binye re karela ing sulat. Inyang abasa re ding tau ing sulat, miragdag la tetagan a lub king kausukan a daralan na. I Judas ampon i Silas, ampat propeta la naman, ila mismu migsalitang malambat karing kapatad. Dininan da lang tetagan at sikanan a lub. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, pasalamatan da ka, Ginu, busal da ring sablang tau. Ulitan taya pu. Pasalamatan da ka, Ginu, busal da ring sablang tau. Makasadya ya ing pusu ku, Dios ku, makasadya ya ining pusu ku, makasadya kung midalit at migale kapurian keka. Ipakde ka, o kakung musa, ipakde ka, lira at alpa, buri keng mipakde ing munag. Pakibat pu. Pasalamatan da ka, Ginu, busal da ring sablang tau. Ginu, pasalamatan da ka, busal da ring sablang tau. Purian da ka't panigtigan, busal da ring bansa. Ing lugud mu kasing katas ning banua, ing katapatan mu lalagpas karing biga, aslagan me king ligaya mu ing meto yatu. Pakibat pu. Pasalamatan da ka, Ginu, busal da ring sablang tau. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling pepakilala ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Iti ya ing kautusan ku, mikakalugud kayu metung at metung, antimo nung makananu ra kayung liguran. Migit pang lugud ing tau e ya manakit kesa ketang idaun ne ing bie na para karing keyang kakaluguran. Ikayu, kakaluguran da kayu, pablasang ing alipan e na kamalayan ing dapat na ning keyang panginuan. Ausan da kong kakaluguran, uling pepabalu ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Aliwa ikayu reng memili kanaku, nune aku ing memili kekayu, at tildon da kayu ban lumual at pesipamunga karing bungang manatili. At kanita, ibie na kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. Ing yuyutus ku kekayu, wa pin ing mikakalugud kayu metung at metung." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Balaku sa pu, adwa la mu pung kaputut ding simba. Kukutnan ko rening EMHC ta nandin. Obat balamu pu, 10 la mu. Ay, ali pu, Among, pangabagya pu kanyan, tagal-tagal na la. Ne? Ditak pu, daratang la. Misan pu ating kung kakaluguran, megkwentu ya kanaku, malambat yang dalaga, ngana, "Finally, atin na kung boyfriend," ngana. "Finally, Kalambat a panaun, atin na kung boyfriend. O, kaybat mikit kaming pasibayu, milabas ing pabulan, linapit ya kanaku, kikyak ya. Ala na kung boyfriend, mikawani na kami. Kalabas na ning pabulan, mikawani la. Kitnan ku ne man, siyempre, makipagmarites ku. Ot na mikawani kayu, kalambat meng panayan, saguli naman kewanyan me. Kasi atin kung abalu tungkul kaya, ngana. Aliwa pala yaku ing tutu nang girlfriend, ngana. Number 3 ku pala. Number 3 ku pala, ngana. Aru, balaku tutu neng lugud, ngana. Ali ya pala. Linugud ku, pero e man pala tutu ing kayablasan na ning lugud a binye ku. Mekad kukutang tamu, what is wrong in loving? Ne? What could get wrong? Nanung pwedeng maging mali potang lulugud tamu? Mali pu ing lugud? Mali ing lugod? Kapilan man, ali. Pero neng kai, kulang. Neng kai, e ganap. Makananung magkulang, makananung e maging ganap, nung ing lugud tamu, e ne kalupa ning lugud nang Kristo. Karin ating kulang, karin e ya ganap. Nung e ne kalupa ning lugud nang Kristo. Uling makanyan pu ing pekapanabilin na kekatamu, mikakalugud kayu, antimong nung makananu da kayung likuran. Ulit-ulit taya pung daramdaman, mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kayung likuran. Nung makananu ing lugud nang Kristo, nung apakyapusan tamu ita maging tutu, maging ganap, ing lugud tamu para king metung at metung. Makanyan pu ing panagkat kekatamu. E pu mali ing lugud atin tamu, pero neng kai kulang. Bang kanita maging ganap, pane tayang pakyapusan ing lugud nang Kristo kekatamu. Lugud biasang mamatawad. Lugud biasang tanggap. Lugud aliwa itang material a bage nung lugud king kaparang tau. Lugud a e mag-judge, ne? Nune lugud a pane makabuklat. Lugud angga king kamatayan. Makanyan ya pu ing lugud ning Ginu. At nung apakyapusan ta ing lugud na, ing lugud tamu king balang metung maging ganap, maging buu, maging tutu. Nya pin anyawaran tamu king Ginung Jesucristo, Ginu, kalupa itang kekatamung pengadi king opening prayer, mananu na sanang kambe ning tula ampong lugud maging ganap ing kekatamung kayadwanan king Apung Ginu, lalu na ing lugud tamu king balang metung at metung kekatamu. Itang lugud, kawangis nang lugud nang Kristo para kekatamu ngan. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli nang mebie, pigkalub na ing panibayung bie king yatu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ning banal a kapulungan, ba ning Ginung sinubling mebie, tayran ampon panimunan na la King kapamilatan ning Banal nang Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibie-bie ra at dapat. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti, king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie karing apostol na, miyabie mu naman karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampon pabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampon saya, a kapilan man e na sana milako karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, parokya, ban kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu pawalangan mangimbut ampon magnasa king bage-bage makainggil king banua, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngang sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu at miras king kakarinan banua, a nune minuna i Kristo, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu naman sana king kapamilatan ning kekang pangasubling mebie, apakyabutan mi itang bie a paninasan mi, king uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Ngin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, maganaka mu la sanang pabanalan deting ain at tanggapan mu la, ban kambe ra, papalyarian mu kaming maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyayin ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang pat na king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni, ing Korderong miyayin king krus, mabie ya kapilan man, at e na mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, anti mu rin ding sablang upaya, ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at dayun na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na i Among Eloy, ampon ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya. Ngeni maus tamu king Ibpa tang atsu banua, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Keka ing kayarian, keka ing kayupayan, keka ing kaligayan, ngeni at kapilan man, ngeni at king kapilan man. Maranatha, Maranatha. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king pamananggap mi karing banal a kalam mu kaniting misa, panigapu mi, king deti mu ring inutus nang gampanan mi ning Anak mu king kapigaganakan kaya, makasulung la king lugud mi keka, ampon king kapara ming tau. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.